Edukasaun realiza serimónia entrega servisu ofisiál husi superintendente sesante ba superintendente nomeadu. Ministériu Edukasaun realiza serimónia entrega servisu ofisiál husi superintendente sesante ba superintendente nomeadu. Serimónia ne'e realiza iha salaun INFORDEPE, Balide, kuarta-feira, loron 13 fulan Marsu tinan ne'e. Superintendente sesante Jorge da Costa Valença espera superintendente foun sira-ne'e atu nafatin korajen ho espíritu ne'ebé maka'as atu hala'o servisu, tanba inspesaun la'ós servisu baibain, maibé servisu ne'ebé nakonu ho sakrifísiu. Enkuantu Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Sekundáriu Téknika Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, husu ba superintendente foun atu asume responsabilidade todan ne'e liuhusi servisu maka'as liután. Programa importante ida maka entrega malu servisu entre superintendente tuan sira ba superintendente foun. Entaun, ne'e mak ohin hala'o atividade ne'e iha salaun INFORDEPE ne'e. Sira foun mak ne'e, servisu ne'e todan, mas asume responsabilidade todan mós, ita tenke lebe ida-ne'e. Hala'o servisu, tuir knaar ne'ebé mak iha, tuir matadalan ne'ebé mak iha, tanba ida-ne'e mak presiza, hotu-hotu tenke kolabora ba malu, koopera, saida maka presiza atu la'o, importante maka tenke koopera malu ho di'ak. Nah, ita fó hanoin ba sira para atu motiva sira, tenke servisu. Nah, tanba dala barak ke ita la motiva ita-nia funsionáriu sira, liuliu sira ne'ebé okupa kargu xefia ne'e, prejudika. Tanba ne'e mak ita fó hanoin ba sira katak 120 dias ne'e hatudu netik rezultadu ruma. Ne'e, rezultadu ruma ba Ministériu Edukasaun, ba públiku, ba sosiedade sira hotu katak servisu ida ne'ebé mak superintendente sesante sira rai hela, sira foun ba kontinua servisu ne'ebé mak sesante sira rai hela. No Inspetór Jerál Ministériu Edukasaun, Maria Manuela Gusmão, rekoñese servisu superintendente ne'e todan, tanba sira bá monitoriza no fiskaliza, halo auditoria, fó apoiu, no sira tenke prontu halo servisu hirak ne'e. Ohin ha'u hatete sira, servisu de superintendente ou inspetór sira-ne'e todan. Tanba ami bá monitoriza, ami bá fiskaliza, ami bá halo auditoria, ami bá halo apoiu, fó apoiu. Ne'ebé sira-ne'e tenke iha prontu atu halo servisu ida-ne'e, tanba servisu ne'e todan. Até bá buka kesalahan profesór sira-nian, buat ne'ebé la loos, dixiplina profesór sira-nian, profesór sira bá falta beibeik, implementasaun be konsesaun eskolár la loos, merenda eskolár la loos, halo kobransa ne'e, sira-ne'e, sira-nia devér atu ko'alia dehan ne'ebé loos, ne'ebé la loos. Ne'ebé sira tenke korajen, ohin ha'u dehan sira tenke korajen, prontidaun, prontu atu bá hasoru ema sira-ne'e, tanba ita hasoru ema ho ema ne'e la'ós fasil. Apalagi ita bá ko'alia kona-ba buat ida ke la sala. Prontidaun, korajen. Esse é verdade, servisu ida-ne'e. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.